Hak gom dhormo dan ba upodes dibatte mui tare bhikkhu songho torobottun mui tare hojoli gorilung. Hello. Accha, jai hok. Ecche ei 2 nombor Dhansiri hiyongot, hiyong guru, Ayushman Priyojyoti Thero. Te je tar uposampada din sibere suron gurinei guri. Te iyot je Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan je gore. To ta loge somar bodiye sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika, upasok, upasika brindo. Toma sidu mui di ekkan hoda batta hobar agedi. Bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song debomaniyor hito suk mongolotte je dhormogan bilei di jeyegoi, sei Swakkhato Bhagavata Dhammo, sei nirban podayi dhormor uddesye mui noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge ecche ei sobabot sroddheyo Sumdolongkar Mahathero Bhante, sumotto duboye onuttor punyokhetro bhikkhu songho soho otit ebong bobissot songhor udije noto sire bondona gurinei guri. Ecche ei sobabot jedukkun nahi punyo kami, punyo hamibar uddesyo tumi jedukkun sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika tuboyogi, toma sidu mor jonmo jonmantore tubeye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Ecche ei dinno hoito toma hiyong guru bhante botte hub ikko dol din. Te sei loge tomatteyo dol din hobor puribo. Hitte hole prottekti manuj jokke nahi jonmo loi, jonmo lona hoite tar ei hi hoide bojorun ami guni guni jei, bile pholona edok bojor oye, tobona edok bojor oye, omuge edok bojor oye. Onek jone hoito ami mone guri di pholonar boyos bacche, dobonar boyos bacche. Muloto olode manjor boyos no bare, boyossani homi jai. Ekko manuj te judi bortoman boyos te judi 30 bojor judi one malen, te tahole mone iyen monanot ana puribo de, tar jinghanigaноttun te 30 bojor oye ariyede asole muloto. Jibe nahi ikkunu bortomane 50 bojor oye, tar mane ta jibonottun te 50 bojor oye ariyede asole muloto. Hajei jinghani mane olode dukkomoy, ei dukkomoy jinghaniganottun honekko manje dugottun uddor obar ajai ba ei gene pulene pule judi gom hamot judi dhulle malen, jokkettun dhuri te nijore nije buje paregoi, bujene buje gom hamot dhore, se manuccho tatte sidinne nuo jonmo oi. Ikko babana mastor agede, S N Goenka. Te hotte jonmo te honotto oye bote, hintu tar ajol jonmo olode jokke nahi te babana lab gojje. Babana lab goranar porettun dhurinei te tar ajol jonmo. Hittei sei dinne te hide jonmo hare hoi, dukko hare hoi, moron hare hoi, ei jinissani tare te bujinei buji, tare te hide gom podot ani pacchegoi. Thik ekei rup bhabe olode haje jonmo do onek jonor bile omuk tarigot jonmo, sumuk tarigot jonmo, ma babe jonmo don. Ma babe jonmo don. Te ecche din olode toma bhante bori de tar bhante onar din, dinor ortho tar ikko aro nuo gurinei jonmo oye, nuo guri jonmo onei oi. Hoito bhante onei oi jittur porjonto iye hi hoide ikko bhanter gorona goribar dorkar age ba jittur porjonto iye hi hoide gora pore, hoito sittur guri no parleyo bote. Tar jurono jittur hije ba tar gene buddhiye se dame jittur pare, tare ta sittur guri songjoto, sittur guri songboron, sittur guri tare ta hide ei pabottun ba odhormottun, kuhormottun tare ta mukto gurinei ragar. Ekbar ikko dayoge mo mujunge hotte bujjoni, bhantegunore bile tattun sroddha ai no puroni, sroddha no ejede. Mane sil no palan, polonan gore bhantebo, dogonan gore bhantebo, omukkan gore bhantebo, somukkan gore bhantebo, te do mottun bej hobor no pai. Ei janye donnot bappo bile ejede ai. Ta mui tare hongotte, tui iyen ekkan babi sa, jinghanigen iben bej dangor, ubon bej dangor, se jinissan noi. Muloto olode bek poranbolagun song song ami. Ibe bile mile, ibe bile morot, ibe bile guro, ibe bile buro, se jinissan noi. Poranbolagun bekkun song song, pire bekkunottun gore. Bekkun eki doronor. Amonor janye gurinei monor huji oi, manjoro senokkore monor huji oi. Amonor janye guri monor duk lage, manjoro sanye guri monor duk lage. Bekkunor eki soge toiri nisa. Te ikkunu eki dhoronor manuj, eki dhoronor jib, eki dhoronor feelings, achar achoronani, beboharani onek jonor onek babotte. Onekko manje nijore nije, hi hoide, dangor, nijore nije sob kisu mone gurinei guri onyo jonore sabi thoi. Onyo jonore ekkore tole gurinei thoi. Edare iyen pele hobo, odare ubon pele hobo, edare iyen pele guribo, odare ubon pele guribo. Bana ta feelings-an te sai, ta sukkon te sai, ta goman te sai, te saide bana tare baini gottok. Manje tare bana hi hoide gom hodak. Onyo jonore hintu te angul dege dege hoi, onyo jonore hintu te hi hoide tole sore dinei sai. Ebong siniye no pule no pule aro jinghanigan. Pabomoy jinghani, ecche hi hoide indi poranbola mare loi, sur gore loi, sanda undo gore loi, mijo hoda hor loi, mattelo doro jinis har loi. Ta mui tare hongotte, at least te jokke nahi bhante oye, bhante oinei te se jinisanittun tare te rokkona bekkun gocche. Ta tui ittro rini sa, tahole tare te hottoman pabottun te mukto guri ragelo. Jara jara ghor giritti goron, onek jone honde, girittit sumile mane nahi mane sangadik guri dukko hosto. Hiye do onole mane po sabattei, hiye do onole mane mogottei, nijore nije bujjone bipodot pela pore, nijore nije bujjone do onole hundi hi or, hundi hi no or. Orthat hodo somoy do onole hodo pap guribode ba hi, hodo punyo guribode ba hi. Hub olpo somoy pai te nijore nije punyo hamot jorito ragedon, nijore nije songjoto gotton, nijore nije siloban gurinei ragedon, hub olpo gurinei te somoy pai. Sei jagat ikko manuj jokke nahi probojje obo, probojje ole mane tare te se jinissanittun rokkona bekkon guri pare. Poranbola no macche bade thei pare, sur no gocche bade thei pare, sanda gundo no gocche bade thei pare, mijo hoda no hoye bade thei pare, mattalo dole dole jinis no hoye bade thei pare. Je manuchchune ba bor bor iyot hamorot gurinei guri nijore nije pabi banadon, se jinissanittun tare te at least rokkona bekkon guri ragei pare. Haje senollai sei jinghanigan tatte idu onek kichu dangor jinis, onek kichu dol jinis. Ei jinghaniganore senollai jokkene nahi ikko manuj nijore nije gom jagat ani paribo, se jinghanibo asole prokrito bhabe hide jonmo dino dokke. Jinissan tora tui bujibi. Ami onekjone agi do. Sere sere manje degi, manje degon de ai, o bile pholona sangadik guri mot hai. Pholona ekkere manujo bo thik noi, gom noi manuccho. Omohodo mot hei hei bera ere sere. Bujeleyo no buji hoi ami ekkena ole. Hintu ajol hoda olode, manje tore hajar lakh bujodok. Tor gyanane jedokkon song no bujibo, jedokkon song tore tui bujei no paribi. Manje bujele tui je no bujibe de, boronso aro harap pebe de. Je manuccho bojonganodi nitto monan thai, se manucchore judi bujele manan ugudo gurinei aro bejar pande se. Senotte sigunore bujei burene jegoi tare gom podot, tare te ani pande sokke te gom podot ejede. Hintu ekkan guri ham guri para jai ole tare upodes di para jai, gom sikkegan di para jai, bagigan ta adot. Duribo no duribo. Hamakkai judi gene punele mane sokke hintu tare te gom podot ani pare. Jemon ghotona ekkan hong tomare de. Ikko ei manuj ikko elode dogandari. Dogandari ikko elode ai. Ei Srabosti nogoro sidu. Prosenjit raja amolor ghotona sini de. Se dogandaribo te olode hide munucchorbo mondirot ba ecche onyanyo hamot jebaro sodok sodok no pai. Sodok somoy no pai ai. Hintu manucchorbo sangadik guri manjo dukkan dei no pare. Ami do manje monane duk padok nije suk pele oide. Hintu jara nahi sittobo gom thai, gom manuj jara igune manjore duk lagana hoda bad dinei di, manjo dukkuno tara gom no pan, manje sob somoi suge thedak, ei jinissan te kamona gore ai. Sei dogandaribo hi oye ek pala ghotona, tara sei jaganot jor, jor dinedi pottanot pani huo joma guri guri age. Ene ene manuchchune degede mane pal mari mari jan sei iyegan. Pani ho guri oye do del dele oye, siyan pal mari mari jan dege. Buro manuchchune do nole iyot mone no hole yo se del dele enot hujjinedi jabore pal mari no paron buro manuchchune. Ei se jinissan denei de te ekkan ham gocche de. Tagol ekkan durinei duri bera lambi. Berade, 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 berade. Mane ekkan je jen ekkan jinis di palle gom oi, te mone bhappe de. Ene ene togade, togade, gaj gadala hono hissu no pai. Pejegoi ekko hi de, guru sire. Guru hulo sara ekko pejegoi de. Ei je guru hulo sara bo ani uno, ei je Delhi lanot degi boje. Ta manuchchune hi goron ebarot jade somoyot? Indi ekka, indi mane parode se guru sire hulo soraganot huccho dinedi undi pare parot. Orthat madi pidi noi pade, delile noi pade, tara dole ei guri bere patton. Se jinissan dinedi te monanot huji gurinei rolode. Honokkan gom ham judi golle mane, honokkan judi dan judi golle, se jinissan dinedi amone aro hi guri huji ona. Buccho ni? Onek jone hoide se ami Changmani bul hoda hoide, dan guri guri bile na hine na gom noi. Hi gom no odo? Idot tuli tuli jodi monanore huji gorana sangadik aro punyogan barede. Nei? Je hono ekkan jinis tui dan gojjoj, se jinissan dan gojjoj se tui idot pedo, tottun monot pedo. Opor chetona poripunno thai sokkene. Opor chetona bore poripunno gorana. Idot ragana, huji ona. Hintu pisum noi aro. Bojong bappo tor jahate monanot no eje para. E ede se jinissan dene ta huji odon. Karon tar dara manjor upokar odon. Ene ene ghotona hi oye, ek pola ekko sure sur gocche adamot. Jibe sur gocche, sibe oide olode tar baini oi. Bujjo ni? Ha bon hudo hi ai. Sur gurine guri ene ene dora pojje adam, iye, hingirine dora pojje, eda dogananot dora pojje. Malan sur guri ane uno eda dogananot toyegi. Jokke nahi police check gocche, check gurine ta dogananot peyon. Ta dogananot pene ene ene sibe dogandari gore rajai mrittu dondo di. Jeyegoi muri. De, sei iyebo ai, se dogandacche. Indi ghotona hi oye, sedokkene raja mukto gal. Mukto gale togole ta hai adamottun ta ha rejjo hara hurettun ekko mile. Se mile pore Unmadonti nang tar. Unmadonti te olode sangadik guri punyo hormo gocche. Bujjo ni? Milebo sangadik guri punyo hormo goranai sangadik dol oye. Ene ene rajatte jara nahi bo sa jeyon, bo hoda jeyon, bo togobatte thik guri jeyon, hoda ada jeyon. Ei brahmonune mane se milebore denei de tarar mon ulomotto oi jeyegoi. Mane ekkore nana obotte oi thedele salang gottak sa, ei osobbo brahmon hiyede milebo. Te sittuno ecchon doi raja sidu tar biruddhe nanakkan guri hoda batta sune don de. Tar biruddhe ai, oh, milebo gom noi bile Maharaj, ekkore mane sujje mile noi, harap mile, bor hoda hoi, gom noi, ekka mane soritro harap, dok pajaye sodok noi, ejanye dok nor guri nanakkan guri sune don. Sanye guri sune de nai. Te raja siddhanto loi de, abar sale loi no paribo tare. Hi dilo do. Oi bani judon no di ai. Ene ene milebo monone babette. Are raja more te noyo dege, no hissu te nije mane noyo eje, manye ade ade manye hon manye hoda loi te more sero doronor babi lode. Ekka sang sale hon. Hi oi? Ene ene ghotona hi oye? E tara adamot boji. De? Se milebo tara adamot boji. Ekdine Mongol Jatra solette. Se Mongol Jatrat raja edo pidi gurinei rejjogan bongar. Haje gom manuj judi ama sidu judi ele malen amattun sebar loi mone hoi. Raja adaman berar do goda rejjo manuchchune gorottun ei hede baredi nigillon, sadon rajare ek jai phul sidi dedon, rajare joy jokar gotton, joy joykar gotton. Ede sei unmadon se sujog korlo ne loi ditala ugurettun bole ei rajare phul mela di, manye do phul sidi donde, te phullo mela dede. Te raja hiyede ekkana bor guri gurinei mane tareye, edokke guri rini jai de. Te mane rini jeinei se milebore dekke. Milebo mane ekkana ei hiyede ongo bongi gurinei ekko iye di, smile di. Mone goro na hoito hiyede film-or actor-e smile don, tarare smile dede obo de ai. Se jinissan dekkeyo etto dol peyede raja, porette borat gurinei. Pijedittun montri hono rokome rage ruge tara samele, samele sumulai ene ene. Gelo piri gorot. Jokke nahi rajbarit piri jiye jabotiyo tar ontoranot ei je milebo bajer. Jeredi ene ene montirire totto loba jidilo se milebo honna. Je ekko je mile ami je dekkei, se milebo honna, totto loba jidilo. Edeyo montriyo totto lologoi. Hopta olode olode hobor pelode, o, se ibe olode hide boiche mile, onyo jagattun boiche de, neg age. Ene ye hoi dilo bile, "Maharaj, sibe gabur mile noi, tattun neg age." O ma, ai ibere hingiri pebo sale. Tattun jodi neg thele, hingiri lobo. Ei, se milebore lobatte raja buddhi gojje de ekkan, tare mare felenei he lobode ai de. Ta buddhibo hadatte, te ikkunu hadatte do raja oi bilenei, jare mone tare do hi hoide duri duri hei no pare. Te hi gollo? Iyere dagilo. Sei gabucchebore dagilo, ta nekkore dagilo. Dagilo goi hoide tore mui sagori dongor, ecchettun duri tui rajbarit tor sagori. Hellettun duri ebede sagori. Obo ai. Te ede yo ja docche sagori jeye de. Hissu ham no oye, tar bana pujo guri ede raja dagedi boi thana bile Maharaj hi ham gora puribo. Na, obo thak, amane homai. Ei, sanye guri thak, thak. Rajar monjugo olode judi hono ekkan judi bhul gorede oi, ei se bhulon degei dinedi tare mane mrittu dondo di, mrittu dondo dinedi ta mokko lok. Ta buddhi bo ai. Ene ene ghotona hi olo? Sei hi hoide raja, ei sei gabucche pobo, monone babe na raja more daily hi hoide dage, daily ja, ham hissu nei, olo guri thana goi hamakkai jen sed oye. Monone babette. Sanye gotte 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 ekdine raja osugor solona di. Osugor solona dinedi boiddo ye tare dilode, daru ekkan degei dilode. Hon uttoro sindi, uttor pojimo sindi ekko hi hoide por ekko age. Sei porbottun olode ranga madi aro poddo phul. Poddo phul aro anana goi. Oi se madi si, iye, madi bolte olode se porbo gora, porbo tolattun madiyen aro paniyen anana goi rajare. Aro phul ek jora ani dena goi. Ei sindi loi te hi hoide rajare sikitse golle raja sokkene padol obode. Bile honna paribo, honna paribo. Tara dagi dugo holo, "Tui paribe na?" Ode bile, "Parim Maharaj." Obo ai pale ja ando ja. Elle jodi nw lumuchide, dine dine jodi nw lumuchide oi, tale tare mrittu dondo diye obo. Hintu otoso pot bohut durot. Ek pora pore edak iye bide gorot je poranot pani nei, bile raja janye janye doronor puri. O. Te ta mokkoyo mane ekkana sidi udilo. Hitte hole age honot dine dine firi parede podot noi, se jagat dine dine firi no paile mane raja tare mrittu dondo dibo, ei hodan oye. Ei jene pinne bo hitte bole, jehetu morono iye gojje do. O, bipodot jodi pole mane, mane bekkunotte hijecche ba hijecche oi. Tai hi gojje ede? Benne bo hitte bal moja punot pani de dumur uru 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 jeye. Ene ene jene je ada podot do ban noi, direct se puro lumme goi te Mogonor iye sombole. Hitte ole jara nahi sochorachor gom manuj, ei gom manuchunore sot debo gode je rokna bekkun goron, tarare je sahajjo sombol goron. Jara siloban, dharmik, manjore hoi hoti no goron, manjore hingse bijum no goron, igunore je gom debeda gune je sob somoi tarare rokna bekkun goron ai. Sidu lumine yo ene ene sidu hi goillo, te battone hebar akkedi. Se hi hoide debogunor uddije, jokkogunor uddije battun akke dan gocche. Iyot jidukkun nahi porambola agon, bile igun mui bak dongor, tumi iyottun hogoi, sanye gurinei ai. Ei se porbot asole muloto olode raja sot tara di parede. Se porbot e jabot jidok jone jiyon, hono jone firi no paron de, haron sot ikko joggo ikko thai. Siyot se joggobo olode panit hono jone jodi namile sibere te hei pare. Se joggobo ai. E sette raja tare sidu di pade de asole muloto. Ikkunu ede jehetu pujo peye, pujo judi pele bekkune huji on. Judi mane mone goro na, iye, manuj o debeda hoi, igunottun jabotiyo goda bekkun olode osto lokko dhormor odinot tole. Haje judi tara judi tui judi sonman judi goroj, te huji obo. Manjore judi sonman judi goroj, manjo huji on. Judi mane tara judi gom bebohar golle mane te tara huji obo. Ar judi tui tara judi nana obotte ku bebohar, ku achoron judi goroj, hi oi? Sokke te tore bejar ebo. Janye santo manuj odo sat, janye gom manuj odo sat. Tui judi sibere judi nana obotte hoda batta hoi, tara judi tui judi tergiye mergiye hoda hoi, tara judi tui judi hejoj, se manuccho tore je gom no pebo goi. Moitri thai guri no hodok tebo, tomo bade holo bara, puro do moitri. Oro odole na oporon de moitri di. O, hoda ganai. To haje senotte, jehetu ede tara hebar akkede te jehetu pujobo diye, pujo diye, te ede huji oye, te mane rup dhurinei dhuri ta mujungot ecche bile hudu jo. Hoide ejanye ejanye obosta. O, o. Jehetu te malikko, hoide neja hor. Malikko jokon di, te te hide huji oye, huji oye do malikko jokon di, te te mane iccha moto guri jeno na je phul, aro hide je madi lonei loi, aro urur urur guri eja docche. Emen guri ecche sei joggobo riddhi gune ekkore hori ekka duita agede nunni. De, hintu godona hi oye, indi sidinne rajattun pasi pukko utte de. Pasi pukko udonai ta hi gocche de, mane ekbare jadi hure dibujje, sat dibujje getto nacche goi. Rejjor getto ai. Sokkene olode rejjogani debal girinei giri thon, ekkan guri dor lagan sindi ujolabon gorana. Rejjoganore rokkona bekkon guri te bajjo sinotto gora bana raja amolot ai. Te se iyeganot, doranot sandari than, sigune mane manjune ujolabon gotte hobor pedak. Ei se pottan goran raja akke duri duri se tala mari muroi bile sabi ene diye gorot. Ede ekta duita jokke lumi gi lumi lumi gum dagilo, o bile iye huli do, huli do, doran ekka huli do. Na huli no don. Ar sabi ene je raja huli dida. Ene ene hoide mui iye raja hoyede more ecche dine dine lumo nage, mui lumongi, hintu getto majje. Iyen mane bile iye se sandari raja tumi sakki ago. Itara honne mui sakki di no parim. Ami sakki di no parong. Sandari une tara sakki di no paron. Ene ene sot ikko elo ei dutto manuj mrittu dondo heyede, ei mrittu dondo dibar agedi mare felebar agedi mane bani thoyonde ade tenge. Ade tenge bani guno thoyonde habor subor nei bade age. Ode side no mui agong hon. Mui agong, mui agong. Mui hode sakki dim hon. Tui je jadili mocchi bijerot mui sakki di agong. Ene ene ikkunu tar ekka monan ekka huji oye, ikko sakki pelung. Hintu sibe loi te nirbhor guri thei no pare, haron te nije asami. Asami hoda rujibo no rujibo, sen ekkan hoda age do. Ene ene te hi hoide ghotona. Ei hode arekko age hode sini mari. Ei hode sakki dibo hor mui judi hode. Obo ai belle hode ebo. Ei se belleganot jokke nahi belle oye, indi belan dumonar sathe sathe jeno nuo juno porok ejotte dokke guri ekko alo ekko elo. Se alobo jodok hai eje sodok mane dangor guri eje, sodok bej goda bor guri eje. Sibe olode ekko indi debota. Dub ekko gora bidire gurinei guri ejette. Ene ye ejot se manuccho, se debedabo daily eje ei bana hede ibe idu aide. Daily eje da huji oye aide. Toro moro oye barot. Tare lebijorot raja olode mane mui tare somoi somoi bo donge. Belan duibar loi akkedi. Mane se phullun ar madigan gojide nagi hintu te di no pare, tare bile mrittu dondo di obo. Eda hodo satte mui honotto duri lummong. Hintu ikkunu lumme gidi sen olode promanan obo, bile hingiri obo, motto sakki agon. Te se bana heye bera dilo. Bana heye bera dilo. Se bana heye olode ghotona edokke de, bujjo ni? Ibe olode ui se jibe nahi ejebo ta sidu, ui se o dogandaribo. De, ei se dogandaribor baginibo ibe bana heye de sur gore do. Ei se surot tora hurene guri bana heye de ei dakkot. 10 din hai 11 dinor pore honne bo, ei se pojjede dora. Ta undi ode do mrittu dondo oye sibe tar jehetu bahini, ei senotte de idu hobor dora jede, jeda age na nei. Ghotona hi olo? Sidinne ecche, sidinne ene ye, jokke nahi mane hi hoide holo, bile ede, ede holo, mui bile sakki agong, mui hobor pang, oi, te jadi ecche. Te raja hodo satte olode, te nije ekko asami tar mane sakki no obo. Te iye hodagan tar no rujib, tare sakki duri para no jai. Eda hoide mottun hoide arekko age hon. Bile sibere hintu baccha puribo. Belle song baccha hon. Ene ene belle one oi. Thik sanye gurinei aro por guri ecche. Goda por guri dol gorabo. Raja dene de mohito oye goi, rajara den bang, den bang sei no pare ran. E se jinissan satte dine olana gora ore sai. Manuchchore sai. Etto dol manuj, rajputro dokke, debeda dok. He, por puro guri. Ei, se hoda holo. Hoide, hi hormo gojjot tui? Hi hame tui hoide mane dokke dol gora pela tui? Hi harone tui etto dol oye? Te hotte hoide, "Maharaj, mui olunge hoide ui se o dogandaribo. Tui jibere nahi mrittu dondo doi, mui olunge se dogandaribo. Jokke nahi mui elung, jeda thakke somoyot bana ikku hoide manuchchune ujolamon guri haribette guru sire hulo sara didong guri manuchchune jate sukkan pan, manuchchune jate araman pan." Ei sob punyo ole senotte jan danor punyo phole jan pai. Jan bahon hadibo, ei senotte je gorabo hoye, dub gorabo. Ei raja idu mane dole guri bile sai, egoro to ugurettun duri tole song, tolettun duri ugure song ai. Hintu debedabo hintu mane habor subor nei. habor subor nei. Se jogon holo raja tor hoide habor subor hitte nei. Ekka mane lajone ekka heyegan dager. Ei hotte hoide Maharaj, jodokkon song mui jeda elong sodokkon song danor mullo mui no pedung asole. Senotte mo jonomor moddhe mui ekbaro sibor dan no gorong. Ekbaro mui iyot osto poriskar dan no gorong. Mui ekbaro mane habor subor dan no gorong manjore. Aje senotte se phole mottun se habor suborani nei. Gelle bola udu toma hi hoide udu toledi ene ye sokko hoyong abu. Jattun je jinissan lage asole se jinissan senotte dan gorana, bujjo ni? Judi tottun judi mone hoi tottun bhat pora no odo, tahole tor bhat dan gor tui. Tottun judi iyot habor subor pora no ole, no odo, iyen dab ole mane habor subor dan gor tahole tui. Ei jani hoye se jinissan lab gorede ai de. Te raja sedinne tare tar se dugo olo hoda sunine suni, jehetu te hi hoide ta dan guribar sujukko no pai, dan no gore, ebong ikkunu moranar harone tar se dan guribar sujukko tatte nei ar. Senotte se jinissan bujine buji raja tare holode bile, "Obo, mui totte hoide iye dan guri dim, osto poriskar dan guri dim, sibor dan guri dim, pindu dan guri dim, tui ej." Se hoda holo. Obo ai holo, de, debeda boyo ai. Edareyo mane sutti dilo. Se gabujje bore yo tran dilo, hoide, "Maharaj, arekkan ham age," bile hi? Edare hoide iri de hon. Se iye bore ai. Bana heye bore hoide iri de, ibe hoide mo bagine hon. Jai hok, ma iye mane no bujine gojje ha. Ghotona hi, jei dinne nahi mane iye dan gojjon. Ei Arahat bhante dagi dugoi te hidi Buddho osto poriskar dan, songho dan, pindu dan gojje. Ei jot bhante dagi tara onumodon guri loye. Onumodon goranar sathe sathe ede tar raj poshak ei je goi. Se debeda bolte habor subor ekdom boro noi je goi, ekkan rajar dress oi je goi. Te edare hotte bile, "Maharaj, edare ekka iri de." Tobe se jinissan jokke nahi dekki, rajar monanot o mane ekkan gom bab ikko jagi utte. Hormo phol asole gecche oide, punyo phol asole gecche oide. Hitte hole te dano gocche, pani dalanar sathe sathe ede mane habor subor peye, se jinissan te nije dekki. Te te sinde gotte asole hormo phol gecche oide. Sei bappo jokke jehetu ta ontoranot ecche, ede jokke iri dibatte hoye, te tara iri di. Sorayeyo, teyo mane iye, edo bulon song bana hanai, tara te jinghani bari dukko moi mone hocche. Ar hode jani jodi no temar. E jani jodi no temar, muiyo bhante mudi hotte de. E sibeyo, e se soy iye bottun, Arahat bhante bottun probojje loi, ene ene sibeyo bhante oye goi. Bhante oye porobottide nahi sibe Arahat oye goi. Se soraye. Ei Arahat obar jehetu tattun paramigan elo, ei sette asole edokkulo song no morede. Bane, iye de, ade tenga bane tole de, bhat pani nebade agede, to no morede hittei. Asole Arahat obar bijibo tar ontoranot elode. Jodi hono ekko manye jodi punyo hormo gore, punyo hormo golle mane tar se punyogan hoi no jai. Ar jodi tar jodi Arahator biji jodi ontoror moddhe jodi thaide oi, tahole tar ja kichu dukko hosto hok, te se jinissan te sei lab goregoi. Aje senotte olode sei jinissani ghotonani jokkene raja dekki, raja sokkene tare te bujelo. Tare te buj pelo sokkene. Asole ja kichu gurilung, iyeni jabotiyo hoda bekkani mor hormo pholani sei pa poribo. Jedokkani age, ini jabotiyo hoda bekkani je hormo pholani je pa poribo, jedokkani gojjong. Ar jodi hono jodi aro jodi goronge oi, porobottide jodi goronge oi, aro je pa poribo goi. Aje senotte olode raja sokketto durine tare te bujinei bujei, tare te gom podot ana docche goi. Dei, thik senotte manuj olode senollai je je hi hoide gore, bojong manuj judi ole age, harap ham guriye manuj judi ole mane, jokke nahi te hi hoide tare te bujei paribogoi, sanye gurinei tar gyanan loi, tare te jokke nahi bujei paribogoi, se lokkene te se manujo gom podot ei parede. Hajar lakh bagi manje jibon ole hodok, don ole hodo somoy dega jai de, bap mai hole bujjone, bap mare bujjone bejar pan. O, jedinne nahi te se jinissan gojjegoi, se hi hoide buje pacche tare te raja. Ei sidinnettun dhuri tar ekko hi hoide nuo jonmo ojegoi. Manuj, ami jonmo loyei, ma babe amare jonmo don, sokkettun dhuri jonmo loyei, hintu ecchettun, sokkettun dhuri jabotiyo dangor otte nitto ekkan ekkan, ekkan ekkan sigi sigi ejir. Hodo somoy gomani sigir, hodo somoy bojongani sigir. Tobe je manuccho gomani bej gurinei sigi ragebo, gomani achar acharon guribo, ei manucchunore tara moronar porediyo manje monot dagan, tarar gun, tarar iyegani, tarare sonmano goron manje, man morjoda goron. Ar jara Nijore nije bojong sikke dinedi sini loi bojonge guri guri tulan. Igunore manje tiroskar goron, manje sogot no bajan, manje gom soge no degon. Ebong muri gele tarare je hi hoide bojongani je hi hoide idot tai. A manje idot ragadon ba hi hoide manje bojong no holeyo ba manje no gubileyo, hintu ta nijosso, nijor durgotigan nijor je te jai oi. Bojong ham manjottun sur gurinei ba hi hoide manje hobor no pan para guri gurileyo ai de. Sei pholanot, pholane hintu je toge toge ei pai oi. Je haman gurinei guri dukko obo, sei haman je hi hoide, se dukkogan ta sidu je ei jebogoi. Haje senottei sroddhaban sroddhaboti dak dak upasok upasika brindo. Ecche ei dinnot hi hoide toma bhantebo tar nuo jonmo, nuo din ijebe mone guri iyottun jehetu tar ikko gom sikke peye, se jinissan ijeb gurinei idot dagibatte, tai hi hoide ecche dinnot te nije punyo hamar, ta loge loge tomare jabotiyo hoda bekkunore toma adamme paralegunore punyo ikko sujug ikko dilo. Haje enukke dhoronor Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar danor punyor phol pana, enukke dan guribar sujukko panagan olode dangor jinis, dangor somoy, dangor hi hoide, chance ikko aide. Aje senotte se jinissan tumi onek jone hi hoide duri lo palla, onek jone obaga, obaga hobode ai. Ei, hi hoide, ei sujukko tara duri loi no paron. Aje senotte jai hok, tumi sigunor uddijeyo punyo dan guriba, tarayo jahate punyogani penei pei, hi hoide, sugi oi paron, tara jahate punyogani penei pei, bobissot jingani jahate ujjol guri paron. Aje senollai mui ar bej lamba suru hoda batta no homar. Edokke gurinei guri olode sob somoi nijore nije gom sikke, gom podot, gom jagat sob somoi rage parana, ragebar chesta gorana, ei olode gini manjor ham. Tomar jabotiyo hoda bekkunottun gyan buddhi age, tomar nijottun bekkunottun sot chetona guri paribar moton hi hoide se iye gyan buddhi age, sei chetonagan, sei chetonaganore hamot lagene lage nijore nije sob somoi gom sikkegan, gom podot toi paranagan oi olode dangor ham. Senollai mui ar bej lamba suru hoda batta no honei. Ei jabot ja kichu danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo hormo gojjong mui, sei punyogani jabotiyo tomar bekkunor ugure dan gurinei guri, sroddheyo Sumodolongkar Mahathero Bhantere aro sasate ekkola bondona gurinei guri, mor badi hodani jete biji dilung. Jok, sunilung edokkon jabot, sommanito Somanjyoti Thero mohodoy bhante hottun tar hodani. Te haji te jen hoi jeye se danor pholor je bikkigan ba oi, udahoron dinei je hoi jeyegoi. Te sen tumi nichchoi buji paro. Hitte Bhogoban Buddhor iyen kormo pholor hoda te hoi jeye, ami olode kormo pholor bicchaji. Ete somoy jokon age 10ta bajje, 10ta 9, hakkon hoda batta hong. Te ecche toma hiyong guru bhante bo Priyojyoti Thero mohodoy. Te ecche iyot prai 3 bojor parapang, 3 bojor na 4 bojor olo. Te haje ecche te je songho dan ottorto Buddho pujar gorer, thik u jidinne te oye, sedinne se dinno te palon gorer. Te ami solajoli khetre hoide tar barsiki. Orthat sedinne tar jonom oyede ai, bhante onar te jonom oye. Te sei uddesho lokko gurinei te je tomare punyo bhag der ba bhag dilo adamme paralleyonore. Te haje punyo do ar guri pariyo gai gai gorana gom noi, te manjoreyo bhag denar usit proyojon dorkar age. Te bishesh gurinei olode shraddhaban, shraddhaboti dayok dayika lok. Te ecche di nombor Nunsuri ho, ek nombor Nunsuri ho, ek tale je ekkan hiyong elo, je ekkan hiyongot ada adi gora pocche, te adaman durot pini, te ikkine den hiyong oye, tomatteo mane ekkan sujog subide oye, punyogan bek bekkune loi paron, mileguneyo loi patton, guroguneyo loi patton, buroguneyo loi patton. Agedi hintu se sujukko no elo, hub hostor elo haron duruk ijebe. Ikkine toma adamot hai oineo bekkune tumi se punyogan guribar sujog subide tumi peyo. Aje senotte ikkine ei mondirot building utte. Te toma idu bises gurinei mui iyen hom je tomar Hiyong Guru Bhante bo je iyot age, ecche 3 bojor, ibe olode 4 bojor obo naki, 4 bojor obo. Te sekkene jekke mui boji dongor sekke ye hoyonge, solajoli khetre di puriyo tui do 1 bojor tomar thei no paror. Iyot hintu tor tha puribo, ekke hom gore ole 3 bojor. Sanye petaloi solajoli guri hoyong. Te ekkene se jagat te 4 bojor olli. Te ejanar loge loge do je onek hissu je unnoti no te noi, je unnoti or, je develop or. Haje iyen olode bhante bor ekkan uddog lage ebong bhante bor ekkan chetona lage, daitto lage. Te dayok ar bhante milinei se chetonabo utponno guri pajje mane tore develop do je oi. Te senotte aro se develop-an guribatte jene je tomattun ekkan bhante bo somosto milinei 3.5 lakh bojore development-or sombonde 3.5 lakh gorana je usit dorkar. Te mui mone gorong je tumi je goro. Aja gorong senotte ittur porjonto mane hamani je or. Ekkene se somare hi gora poribo? Jara iyot ei netritto dedon, netritto jara dibar, sigunoro iyen ekkena sohojogita lage. Te sigunor sohojogita jodi no pele male, ade bhante bo do bol bana oi jebo. Karon tumi so, Bhogoban Buddho olode raja, rajputro. Te ekke do haje rajputro te oleyo. Ikkine amar to ikko guri raja age dejo idu. Te do tar do ami lagot no pei. Ikkine gonotantro jug gotte rejjo oyegi, dej oyegi. Te haje ama idu honna agon, ikkine olode bottoman BCB member. Othoba putro putri je pari ami MLA, o? Igun olode ami raja ijebe babi pari. Te sigune jodi mane dhormoanot hoi dene, bisoye dole dale guri tara hobor pande oi, ba jani paronde oi, dhormor gyan jodi thaide oi, jodi buji paronde oi, bhantebor hono osubide no oi, thagode ai. Karon tara tara bekkani oi jebogoi. Te haje mui senotte mui pojoli gurinei olode jara idu mane netritto dedon ba netritto dor, iyot mane Joy Bhante, ei Joy Bhante bile Joy Kumar Babu age, tar pore olode amar ei Beng Babu, Gopal Babu age, te haje nangani huri bang hoye bengar, bengar beng nakkai di. Te haje iyot do tumi ei bottoman somajot je tumi netritto dor, te tomai tomar hojogita bode olode aro hiyongan dol guri bette jene je bekkunor ekkan sohojogita lage. Te se loge hiyong committee, hiyong committee-r ekkan uddog lage sadharon public-ottun. Ar hiyong committee jodi joraban on ba ei murubbi level-ot manuj tumi jodi joraban ode oi, hiyongan mane develop no obo, bhante oi te dugot thebo. Aje igunor ekkan okko jinissan sen ekkan lagibo. Jemon tar pasapasi sittun je idu ekkan hiyong oyegi, eto je tomar mane iye oye, dol oye baro, bekkune milinei guro, buro, gabucche hoite milinei tumi punyo kormo guri paro. Se muhutte ekkan tomar hiyong age. Ba Nurumuni bhante hiyong sot tuli di ekkanattun den oye, ikke tomar dibe bhante oyon. Tobe hiyong ona eto bile jamila tao noi, hiyong bani pare. Hintu senara rokkona bekkona goraganagan daitto an olode sot olode dangor ijebe ta pore, daitto ta pore. Hiyong banana banile no obo. Jemon ikkine iyot te age buro manuj, buro bhante. Te jodi mori janar por hoito sot bhante hoibakke de se do ajayo mui hon moro. Hoito noyo thebak ki? Karon dibe guri dayok ba 100-150 poribar agon, jodi bhagabhagi ole hundi jebak tai. Sen ekkan mane hoito, hoito oi diye, dittiri oi. Haje senotte bekkani je ekkan dole dale guri sinte bhabona gorana usit bili mui mone gorong ai. Mane durot babine babi, durot sene se, haiyan sinte guri hintu hoito hintu pa jai. Haiyan jodi ami jodi iye sinte guri oi, durot babine sinte guri hintu ami sekke suk pebong. Hoito iyen mui age bage gedi ijebe. Te je bhante bo age sibe do mor gedi. Ami do ek bongso ba ei ekkan adamottun ikko pile-pile-tun bhat heye manuj ami. Moro bhante somottun. E? Te jot jonom loye, je jaganot jonom loye, muiyo se jaganot jonom loyong. Ek pui, ikko pile-tun bhat heye. Haje senotte mor hodaganotte den je hiyong utti, udona hintu boro hoda noi. Iyen olode mane dole dale guri iye sinte chetona gurinei babinei bhante unore palana usit age. Iyen o hiyong, ubon o hiyong. Hoito hudukko hon, "Oh, se hiyongo do mane hiyong noi," hudukko hon, "Oh, mui sot no jemma iyot jem." Siyani hoito hodai uttom oi pare do. Ek dagi sindi jebak, ek dagi indi jebak. Soman soge reni sene se ham gorana usit age. Karon dogan hinade hiyong. Te senotte sroddhaban sroddhaboti dayo dayika lok, janile hintu pora pujo no janile hintu mora pujo dhormo loi. Iyen tumi nije tumi babi so. Bad bondhon jinissan goragonar hintu sen olode thik noi bile mone gorong. Senotte bekkuno kuno ei su sinta chetonani gora. Ar mui iyeno hobatte jembe je 2 nombor Gosuri manuchun do prai mane tara je business bola hondi ai. Jadok ete je income man je tara arare sagori tagori no pele yo. Te tara ittu pojjonto mane hi hon je mane uder. Aro tumi jodi dole dale tembang somla gurinei jodi hamani jodi guri paro de oi, tole hoito hi hon aro unnoti je obo, develop je obo. Tumi guriba de bhante bo no guribo, te bhante bo hoi tenga pebo. Te hi dibo, hi dan obo? Hoito iyen hoibo, "Ah, bhante, ah, prai do ama bhante pang pai. E majje bidire tini ser pang pelo, ah, hoibo tenga do." Noi dile tare 5000, 6000 tenga do diye. Udahoron mui dide jangotte ai. Ekkan sibor jodi ami hini hoite se Rangamatte tun jodi hini hoide oi, 5 hoite 6000 tenga hamakkai de pore. Hintu tare tumi 500 bhat minene ekkan sibor dam no do. Haje senotte hoito dayok iyeno mane suk tulon do. Oh, ai hindiyo do pang puri, kuchu do pang puri, sola puri, sutri do pang puri. Dayok ede jani puri. Hintu bejara bo tara do somaj age. Te je dan gollung bhikkhu songhore. Te ego dage do se niyamun sei thar. Tare hodu agon tara. Bhikkhu songhore dido dan de. Te haje senotte seno do mane ekkan dayok dayikattun olode bujona usit, jai pare te dukke sakke sugoi der. Iyen tomare sahajjo gorer. Tomar hiyong ijebe. Jodio dayoge honde oi, iyen bhante ama hiyong noi, toma hiyong. Hintu ekkena guri samanyo dujot pele, e bhante bore no rage. Sanghatik bojong nei, iyen tabe dibonge. Sainne dayoge hondo. Othoso honde iyen ama hiyong noi, toma hiyong. Asole ama hiyong jodi ole, ama mondri jodi ole, bhante bore de tabe do. Nana babotte jaguluk sristi utponno guri orai. Te parsoborti elakat je agi ami, je hobor je suno, ba hon, sanjori, dayok dayika age, hintu honde olode bhante dai hiyong. Actually oi do, bhante hoite tuli don ei hiyongan, aro bhante unore dabi don hono dayok no thakki do, bhante no thele mane. Te hali jodi ole mane hon dai tui thai di. Ere bana gundu thai di. Haje iyen do hamakkai bujile mane iyen bhante unor songhor. ei jinissan, iyen amar noi, iyen tumi hoi paro. Te haje senotte dayok dayika lok, te tumiyo nije babi so, bhante unor hon obosta, bisese tara je idu agon di toma idu sodhormo prochar gotton di ba jandok ba no jandok. Di ekkan hoda ole je, di ekkan hoda ole je hodon di, di ekkan gyan ole je tara dedon di. Hottor binimoy oleyo. Samanyo bhul truti ole, ei bhante ugure abi pore. Dayoge sannye guri pode gade, bazare nagore doganot bodot honne ar mujungot no hon. Hintu Buddho dhormo mote iyen ami hobor pei di, jara tumi lega pora paro, jara tumi boi pustok poro, jigun mile ei sroddhaban dayok obak ebong dhormor biswasi dayok obak, kormo o kormor biswasi dayok obak, tara honodin pode gade dhormo gurure ba tara ninda no guribe, sannye hoda batta no hobak. Te ikkine ama idu sen nei, bhante ore pode gade honne. Ui sadhuan bek bek guri suno jai de siyen. Hintu prokritor jara sroddhaban dayok on, Buddho dhormor proti jara biswasi, kormo dhormor proti biswasi, tara se hodani hintu no hon. Ene bhante ore tara hi hobak ki? Ajjur gurinei, pijedi thengani dinei di, "Bhante, tor bile iyen bhul or. Iyen jodi golle mane ekka dol nei obo. Doye guri mui prarthona gorongor, to bhulan tui ekkan dole guri ettoge sene se, jodi pijedi jodi pele mane tui iyen no guri." Ei hodagan mane bile se dayokkune hon di. Hintu ama idu sannye dayok nei, bana pode gade. Ei guri. Hintu jodoi gottuk aro bhante ore dibago, bhante bondona gora oi, ei hodagan hona rode. Sen oi, dayoge iyen hon. Hajei, iyen olode mui hojoli guri, gai bile toma idu noi, ama idu sannye, tara idu sannye, prottek adamot iyen age amar. Ama somajot dhormo guruyo manon, sroddhayo goron, ei hodaniyo hon. Hintu ahut mane ami sodhormore mani, Buddho dhormore mani. Haje senotte olode ei hojoliyan mui guri, bhante unor, bhikkhu songhor bhul truti ole iyo se pode gade no hoine, hiyongot ene alap alochona goranani usit age, dorkar age, iyen mui mone gorong. Karon ami jodi pode gade jodi hode oi, tumi jodi pode gade jodi bodnami di gore de oi, bibhinno jone sunibe, bibhinno jone bibhinno montobbo onyo jone theba. Te age dhormor proti se osroddha utponno oi. Te sekkene jei dayokkor mane sroddha utponno obo, taro jodi osroddha jodi utponno oi, sekke pap oi jai. Se dayokkor. Senotte olode hiyongot honagan gom. Te jao, ei 10:30 do bajer, tumi do dokkon matto je bhat to. Te iyen mui hojoli gurim. Se jante iyen aro hojoli gurim ni. Amar Changma somajot iyen hi somme hijeni mui hobor no pang. Bises gurinei age. Tomar develop otte tumi nije sinte bhabona goro. Ei hodagan hoinei hoi, mor jodi hono ekkan hodar solor bole bhul truti oi thaide oi, tumi nijo gune songsodon guri diba, tomar nijor bibesona di sinte guri tumi diba, jodi bhul oleyo songsodonor maddhome tumi eba. Ei hodagan hoinei hoi, aro ekbar Buddhore bondona janei, ayo pujoniyo punyotro bhikkhu songhore bondona janei, priyo jodi tero mohore ashirbad dinei di, dayok dayikare ashirbad dinei di, mo hodagani doi bujei dilo.